Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube na. Nej hnov kuv tawm los tham li no rau nej sawv daws no ces qhia rau nej hais tias nyob rau Minneapolis Saint Paul ntawd ntuj yeej los snow li hais na, los lawv twv meej meej kawg los snow kaj ntug ces nyob rau ntawm lub 11 hlis ntuj hnub 27 ces yeej muaj snow pas mas 3 inch tej ntawd qhov npa has uas kub zog me ntsis ces yog hais tias thaum nruab hnub thiab yuav tsaus ntuj los yog yav tsaus ntuj kiag ntawd muaj tej qhov chaw tseem los nag. Ces npaj no ho los snow rau ces cov ntawd cia li mus khov ua ice lawm na. Ces yog li ntawd cov kev ntawd nplua txaus txaus, cov kev ntawd nplua txaus txaus. Ces hnub 27 kuj tsis los snow tab sis kuj txias thas mas das. Ces 27 tsaus ntuj ntawd cov dej ntawd ho yaj me ntsis ces rov qab khov ua nab kob. Ces yog li ntawd cov kev loj uas tsheb khiav khiav kuj tsis muaj teeb meem. Tab sis cov kev me uas los rau hauv residential tej kis los rau yus tej tsev na, tej qhov nyob hauv kwj ha tej ntawd ces thaum tsaus ntuj pas mas 9 moos 30 rau yav ntawd ho rov qab khov ua nab kob tas lawm. Caij tsheb los rau zaj ntawd mas lom zem kawg nkaus na, tsheb tsis kam khiav li, tsheb ua txuj nplua yuav npleem yeej xwb na. Es kuv tham li ntawd rau nej. Ho nyob rau tim tsev dawb no ces nej twb pom hais tias muaj neeg tuaj tua ob tug National Guard ob li ob block ntawm President Trump lub tsev, ces Trump hais tias tus ntawd ces Trump tias tus animal no, tus ntawd yog tus tsiaj ntawd mas kom ntes tau mas rau txim kom hnyav no, ces lawv hais tias tus ntawd tus tua neeg ntawd yog neeg Afghanistan no. Ces nco ntsoov hais tias thaum cov lus phem phem es hais txog lwm yam neeg li no yog los ntawm peb tej nom tej tswv ces sawv daws yuav tau ceev faj, luag yeej tsis xav tias yus yog neeg, luag yeej xav tias yus yog tsiaj li luag tej lus luag hais ntawd xwb thiab. Es sawv daws yuav tau coj zoo ua zoo na. Number peb overseas, nej sawv daws pom muaj toj roob muaj apartment kub hnyiab siab siab nyob rau Hong Kong. Ces lub tsev kub hnyiab nyob rau Hong Kong ntawd hais li ces lawv tseem kho thiab lawv muab ib co xyoob coj los mus peb sab tid mas lawv muab xyoob coj los pav es ua lawv nce rau saud na. Ces hais li lub tsev ntawd kub hnyiab ces cov neeg tuag ntawd lawv twb nrhiav tau pas mas tawm 44 leeg lawm. Cov uas nrhiav tsis tau tseem muaj li 300 leej, xav tias tej zaum tuag tag hauv lub tsev ntawd na kuv xav. Dhau ntawd no ces lawv kuj ntes tau peb tug neeg ntxiv, muaj peb tug neeg no los mus tham lais lub tsev ntawd thiaj kub hnyiab no na. Es kuv muab piav me ntsis no rau nej sawv daws ncig ntuj ncig teb hais tias ua zoo li ntawd no ces yeej tseem zoo li no thiab. Ho nyob rau peb sab California ces cov huab cua uas los xa nag los teb chaws Asia los ib kab ib kab sab, es lawv hu ua Atmospheric River no ntawd yeej tseem los nraim rau nrad thiab. Ces nej cov uas nyob ze rau cov chaw kub hnyiab tag lawm los yog li ntawd muaj chaw mus dab tsi ho mus tsis muaj ces txhob caij tsheb tej ntawd mus na, rau qhov tias cov no mas qhov npa nham thiab yuav peb ntsib teeb meem loj mas yog thaum nws uas dej kuav los taug cov kwj ha es lawv hu ua mudslide no na, es cov kua av ntawd kuav los mus, yog tsis ntsib ces tsis ua cas, yog ntsib peb leej twg lub tsheb txawm loj me li cas los kuv xav tias peb yuav muaj teeb meem loj, es kuv tham li ntawd rau nej sawv daws. Yog li ntawd ntxiv no kuv coj peb mus tham me ntsis hais txog xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv Amelikas teb. Kuv cia siab tias Thanksgiving no nej sawv daws yuav uas npaj txhij npaj txhua, yuav npaj turkey coj los mus ci noj. Ces yog li ntawd kuv kuj tau tawm mus tshawb saib nqi turkey nyob tom tab laj npaum li cas. Lawv kuj muab tus nqi tom tab laj coj los rau peb saib, nws kuj tsis kim thiab na, ok. Butterball los yog tham ma das tej ntawd xwb kuj yeej tseem nyob tus nqi li qub tsaib no thiab. Ces kuv cia siab tias peb cov niam tsev txiv tsev, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv sawv daws yuav npaj tau turkey coj los mus ci rau peb tej me tub me nyuam thiab niam txiv sawv daws noj quas niaj quas xyoo. Qhov nyob rau ntawm lub au kaj no kuj yog poob los mus rau ib lub caij nyoog ntawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob noj tsiab peb caug, thiab peb lub hli Hmoob kuj los xaus rau hnub 29 tib yam thiab. Ces yog li ntawd nej cov noj tsiab peb caug rau hnub 28 raws li nej suav saum lub ntuj los mus los kuj yeej raug rau hnub uas zoo, cov ho noj lig me ntsis 29. Nyob li peb cov kwv tij neej tsa Hmoob ces yeej noj 27, 28, 29 puas yog? Ces yog li ntawd no ces qhia rau nej hais tias nyob zoo xyoo tshiab rau nej es turkey tseem pheej yig thiab. Ces sawv daws ho txhob nyuaj siab, noj zaum no npaj rau xyoo tshiab tom ntej peb sawv daws mam los koom noj kom coob tshaj no thiab ntau dua qhov no. Nej cov ho tuaj mus ua si nyob rau Sacramento los kom nej tuaj dawb los huv, tuaj pov pob, tuaj nrhiav kom tau tus khub tau tus hlub. Niam pog txiv yawg tuaj mus nrhiav nyab los kom tau tus nyab los kib cuab vij zeej kom hlub tsev neeg hlub niam pog txiv yawg mus txog hnub kawg. Ntxhais thiab niam tais los yog vauv thiab yawm txiv lawv ho tuaj mus nrhiav vauv los kom nrhiav tau tej tus me vauv zais plab thiab tus me siab zoo na. Cov vauv ces yiag yiag ces kuv xav tias ntshe siab yuav tsis zoo es nrhiav cov plab zais zis ua ntawd xwb thiaj zoo es coj los mus kib cuab vij zeej yug tub thiaj zoo nraug na. Kuv tham li no rau nej es ho txhob tu tu siab thiab, rau qhov peb cov tub cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv nyuam no ces tej tsis hais poj niam txiv neej zoo nkaus ib leeg ib plab me nyuam es li cas los xij peem. Qhov no yog ib qho zoo na, ib txhia yug tau ib txhia yug tsis tau los tsis cas pes, li cas los xij peem es yeej meem rau siab nrhiav lub neej lawm yav tom ntej thiab es tsuas yog sawv daws kib cuab vij zeej thiab sib hlub yom. Ok, ces tag kuv cov nqaij turkey thiab las qha turkey thiab cov no rau nej na. Uas number ob no tham me ntsis txog rau ntawm President Trump, lawv kuj sau li no thiab os. Kuv kuj nrog Trump zoo siab thiab. Tiam sis mas li cas los xij peem, kuv piav nqe ib no, nqe ob no yog piav txog President Trump, qhov President Trump los nrog CNN tham hais tias nyob rau tim uas New York ntawd, lawv hu ua Southern District New York no ntawd, lawv kuj los mus foob James Comey thiab tus Letitia James nkawd ob leeg rau tid, rau qhov ob tug no yog Trump ob tug yeeb ncuab. Ces Trump kom Trump tus Attorney General Pam Bondi ntawd foob, ces Trump kuj tsa tau tus poj niam lub npe hu ua Lindsey Hollingum coj los mus coj ob tug no nce xam. Thaum mus foob rau hauv xam ntawd, xam kuj tsis txiav txim hais tias tus poj niam no nws tsis paub dab tsi, tab sis lawv kuj los txiav txim hais tias qhov President Trump Cia li taw tes xaiv tus Lindsay Holloway no los mus foob James Comey thiab Elizabeth James thiab uas Elizabeth ntawd na thiab uas nim no ib yam dab tsi Letitia James nkawd na. Qhov no tsis raws cai no ces txhais hais tias nkawd ob tug ntawd dim na. Tab sis mas nkawd tsis yog dim dim thiab, lawv yeej tseem muaj qhov prejudice no txhais tau hais tias Trump thiab Pam Bondi yeej tseem muaj cai coj ob tug no rov qab los khwb xam dua. No yog hais tias thaum Trump taw tes rau tus Attorney General los yog tus uas nim no prosecutor, special prosecutor uas tsis yog Lindsay Holloway ntawd no ces yeej tseem foob tau ob tug no ces ob tug no tsis tau zoo siab na. Qhov thib peb no tham me ntsis txog rau nram lub lav ntsaus ntsia thiab yawg Donald Trump. Qhov Trump hu xov tooj mus rau es Trump hais tias ua kuv xav tau li 11,000, let's say 11,000, was it 870 tej ntawd na. Es cov ntawd ces Trump yeej ntsaus ntsia no mas rau xyoo 2020. Qhov ntawd mas nej twb paub hais tias rooj plaub ntawd ces thaum lawv muab rau tus poj niam lub npe hu Fani Willis no los foob ces nws yeej foob Trump lawv, coj lawv coj mus thaij duab, lawv muaj li kaum tawm leej, lawv lub txim nrad mas yog racketeering na. Ces npaj no Trump lawv kuj los mus foob hais tias tus poj niam lub npe hu Fani Willis no nws tsis raws cai, yog muab nws coj los foob Trump lawv no ces lawv kuj hloov tus pog no tawm, ces lawv cov uas lub county nyob rau nram ntsaus ntsia ntawd lawv kuj xaiv tau ib tug prosecutor tshiab los tuav case no na. Ces tus tshiab no nws los tuav rooj plaub no los txog rau lub sij hawm ntawm lub 11 hlis ntuj hnub vas thib 27. Txog rau ntawm ces nws kuj txiav txim siab hais tias, 26 no, nws kuj txiav txim siab hais tias nws tsis muaj lav tham txaus es nws yuav tsis foob Trump thiab lawv khab nab ntawd no ces txhais tau hais tias lawv kuj sau lus Amelikas hais tias Georgia official drop no, ua siab drop the historical racketeering case against President Trump thiab Trump cov phooj ywg. Ces kuv xav tias hmo no President Trump pw nyob nram Mar-a-Lago yuav pw tsaug zog thiab yuav ua tau qaj rau thaj nas Madam Trump ntawd tau mloog na, rau qhov hais tias li cas los pw tsaug zog dab ntub tuaj ne. Ces qhov no yog ib qho zoo rau yawg President, es kuv kuj nrog yawg zoo siab thiab. Nqe thib plaub no na, nqe thib plaub no tham me ntsis txog rau ntawm Amelikas thiab lub teb chaws Iran. Hais li ces Amelikas yeej thiab nkawd yeej yog yeeb ncuab, ces Iran kuj tawm los hais tias Iran tau tsis txaus siab condemn Amelikas, vim hais tias Amelikas no tau xa tub rog coob heev mus rau nram Caribbean puab mus piv lob lub teb chaws Venezuela npaj tsis raws cai no. Ces Iran tus lav thab mus tris kas xuas tam pas thej mas nws lub npe hu ua Abbas, ces npaj no lub xeem ntawd lawv hu ua Arachi no na. Ces nws kuj yog ib tug uas nws thiaj li, nws yog ib tug uas los mus condemn ntag, los hais cov lus tsis pom zoo rau qhov Trump lawv xa tub rog ntau heev mus rau nram Caribbean ntawd thiab mus piv lob uas Venezuela li hais ntawd, mas nws lo lus nws hais mas nws hais tias ua li Trump ua ntawd no mas yog growing danger no na. Ces yog ib qho uas pib ka das no pose to the global peace and stability. Ces qhov no ua teeb meem rau lub ntuj uas niaj hnub no sawv daws yeej nyob thaj yeeb nyab xeeb, Trump lawv mus xab npas ham rau lub ntawd no. Number 5 no tham me ntsis hais txog Amelikas thiab lub teb chaws Venezuela. Ua thov txim na. Hais txog ntawm Amelikas thiab Venezuela raws li tsab nws xwm phim The Guardian nyob rau hauv teb chaws Askiv na, Guardian no, mas nws sau hais tias Trump threat Venezuela's President Maduro no with the easy way or the hard way. Txhais tau tias Trump tau hais rau President Maduro hais tias seb koj yuav cia peb ua qhov yooj yim los qhov nyuaj xwb no na. Es kom nws yog tus xaiv no. Tab sis mas Maduro tsis los xaiv qhov tias yooj yim los yog nyuaj. Maduro los tshaj tawm hais tias President Maduro vow to defend every inch of Venezuela. Ces txhais tau hais tias Maduro hais tias koj tuaj ces txhua txhua niub no, txhua txhua ib nti ib raum av nyob rau hauv Venezuela no lawv yuav poob kam li no na. Ces yog li ntawd qhov hais tias Trump cov tub rog Trump xaab xa coob coob nyob rau nram Colombia ntawd tam sim no Maduro kuj yeej tias tau ib co coob coob kawg txais tos thiab no na. Es kuv hais li ntawd tej zaum no ces yog koj ua nyuj tuaj los lawv ua nees tos thiab. Nyaj tias tus nim no hais yog tus tsiaj tsis tuag los nyaj niag rab niag taus hle xwb thiab lauj, ces peb mam ntsia seb mus li cas. Number 6, number 6 no mas piav me ntsis txog rau ntawm uas President Trump ntiag tug kiag ntawd na. Nyob rau ntawm President Trump ntiag tug no mas tam sim no los txog rau lub sij hawm ntawm lub 11 hlis ntuj hnub 27 no, 26, 27 no, no mas Trump muab luam lawm, Trump tshuav li 470 tus yeeb ncuab uas Trump yuav, lawv hu ua campaign retribution, txhais tau tias Trump yuav pauj kua zaub ntsuab rov qab na, cov no na, 470 tus os. Ces cov no mas yog Reuters yog tus mus muab tau cov npe thiab cov no coj los qhia rau peb sawv daws. Kuv yuav tsis khoom los qhia lawv ib tug zuj zus rau nej, tab sis hais txog ntawm cov no no ces nws yog ib co neeg nyob rau tej lab phab nej li nram no. Muaj tej cov kuj yog qub khub laj khub kam, lawv hu ua employee, zoo ib yam li uas James Comey tej no. Muaj ib co yog prosecutor, zoo ib yam li Fani Willis los yog Letitia James lawv cov ntawd. Muaj ib co yog cov scholar nyob rau hauv college thiab university uas tau tawm los tawm tsam Trump. Muaj ib co yog cov nyob rau hauv media, cov nyob rau hauv tej news media uas tau tawm los cem Trump hais tej yam mob thiab khib Trump. Ces yog li ntawd, tam sim no mus rau thaum hnub Trump tas thib tseem tshuav ze 3 xyoos ntau, ces Trump yuav muab cov no cab ib tug zuj zus los nkag cov kab npua uas thiab kab nyuj uas nyob rau ntawm Donald Trump tsim tseg no na. Es cov me yeeb ncuab uas rau yawg Donald Trump ces tej zaum yuav pib noj mov tsis tshua qab pw tsis tsaug zog nrog poj niam pw los tsis tshua hnov txaus siab lawm los kuv mloog. Number 7 no tham me ntsis hais txog rau ntawm Amelikas thiab Suav. Nyob rau ntawm Amelikas thiab Suav no mas President Trump hais li no na. Trump say China President Xi agree no to accelerate purchasing of the US farm good no na, ces txhais tau hais tias President Xi txaus siab yuav los mus yuav Amelikas cov khoom cov los tom liaj tom teb los kom ceev npaum li ceev tau no. Cov no mas yog Chinese, tus Chinese lub kas xuas tam pas thej yog lub tham li ntawd thiab, hais tias Trump yeej yog tus uas hu mus rau President Xi nyob rau hnub Monday tag los no. Ces yog li ntawd nkawd yeej tau muab cov no coj los tham ces yeej tham meej tseeb hais tias kom Suav yeej meem tuaj yuav Amelikas cov khoom tom liaj tom teb xws li tau pauv raws li nkawd tau sib tham tseg no na. Number 8, number 8 no mas tham me ntsis hais txog Amelikas thiab Russia. Hais txog ntawm Amelikas thiab Russia no mas lawv kuj piav me ntsis los phua pha txog rau ntawm nthwv rog uas Russia Ukraine. Es President Trump ho tau xa nws tus thuj phib xej lub npe hu Stephen Wolkoff no mus rau pem Russia ntawd. Mas lawv muaj ib co neeg uas muab tau cov transcript no mas yog cov xov tooj tham na. Mas tham mas pom hais tias yawg Wolkoff no nws mus coaching no, nws mus qhia rau Russia cov neeg ntawd hais tias yuav tsum ua li no li no mas thiaj li yuav hais yeej, rau qhov nws tus nai yog tus uas xav tau kom tsov rog tus mas yuav tsum hais li ntawd thiaj yeej President Trump lub siab no. No ces yog li no ua rau ib co phub theej, tsis hais phav Republican los yog cov Democrat nyob rau tim Washington DC, mas lawv hais tias ub, niag yawg uas nim no Steve Wilcox no mas tsis txaus ntseeg na, nws tias cannot be trusted no, lo lus ntawd mas lawv siv lus Amelikas li no. Tab sis thaum cov nav khauj ho nug President Trump hais tias niag yawg no puas txaus ntseeg tiag no, Trump hais tias lawv yog nav thuj kas nav ces las cas ces tej zaum hais li lawv hais ntawd los yeej tseem nyob rau ntawm lawv txoj hauj lwm xwb los hais tias kuv niag nai mas koj yuav tsum ua li no li no koj thiaj li yeej, rau qhov nws nyiam li no ne no ntawd. Ces tseem nyob rau hauv thiab no, Trump kuj hais li ntawd rau, Trump yeej nyiam yawg no thiab ces Trump yeej tsis hais phem rau es kuv tham ntawd rau nej. Number 9, number 9 no mas tham me ntsis txog rau Amelikas thiab Israel. Ntawm Amelikas thiab Israel no mas kuv tham raws li peb tus thawj coj nyob rau hauv xab phas qis yog yawg Mike Johnson, yog tus phav Republican na, mas nws los sau lus tawm mas nws hais tias Amelikas thiab Israel alliance, nws tias the US Israel alliance really, really important no for multiple reason. Nws txhais tau hais tias Amelikas thiab Israel txoj kev phooj ywg no na, mas tseem ceeb ceeb kawg thiab tseem ceeb rau ntau ntau yam lawm nws hais na. Nyob li tej yam li anti-Semitism poj tej no los yuav tsum muab laij tawm muab tshem nrov, es muab hais los txog no ces yuav tsum los poob kas txoj kev phooj ywg, lawv hu ua defense relationship as strategy needed no na, ces txhais tau tias yuav tsum los poob kas yus txoj kev phooj ywg es kom sawv daws no tau Israel ua lub lav 51 rau peb li hais no. Ces number 10 tham me ntsis txog Amelikas thiab Ukraine. Amelikas thiab Ukraine no mas rov qab mus tham rau nej raws li daim nas xwm phim The Guardian nyob rau hauv teb chaws Askiv sau tawm, mas lawv kuj sau ib lo lus tias traitor. Traitor no mas yog tus neeg nyob ntawm yus tog es ua hauj lwm rau yus tus yeeb ncuab na. Ces tus ntawd no yog nws hais tias US representative yog cov uas call President Trump tus Steve Wilcox hu ua traitor ntag no. Ces npaj no lawv kuj hais li no thiab, ces mas lawv yeej hais li no na, lawv hais tias US representative puas yog no call President Trump special envoy Stephen Wilcox as a traitor no. Ok, ces npaj no after leaking Kremlin phone call, ces txhais tau tias nws tau nrog lawv cov nyob pem xab phas phuj thwm loob xab hoob kam tham. Democrat thiab Republican twm rau peb no na, warn that Stephen Wilcox cannot be trusted, txhais tau tias yawg no ntseeg tsis tau no. Ces lawv kuj sau hais tias thaum no lawv kuj pom tau hais tias muaj ib co caub nab thib no lawv kuj pom hais tias qhov peace plan uas muab rau nws coj mus xab nawm rau Moscow no ntshe yuav muaj lwm yam no na. Ces lawv kuj piav me ntsis hais tias tam sim no mas nws yeej tseem yog tus uas Trump yuav xa mus rau pem Moscow mus nrog President Putin sib tham no lauj. Ces kuv muab cov xov xwm thiab xwm txheej ntawm Amelikas teb coj los tham me ntsis xab lub li no rau peb es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua tag kis es Happy Thanksgiving na, nyob zoo nej os. Kuv yog Dr. Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.